Io la prendo un trompetto per questione. Non è. Ho capito che era. Nüt. Kas mul on valget paperit? Nuutipaperit või tavalist? Ma lihtsalt teen mustaks. Kas sa tahtsid kleepida? Ma lihtsalt kustutan ära. Aha. Mida ei tule mängida, see tuleb ära hävitada. Kas me joome teed ka või? Ja millist? Ei, aga meil on tee. Mul on kamillin siin. Millist sa tahaks? Ei, ma mõtlesin, et... Mul on mate tee, švarts, kamillin ja grün. So, perfetto. Ciao. Io nyt. Nyt on paus. Nyt ma ei tea midagi, mis teha tuleb edasi. Juomme ühe tassi teed ja. Kas ma annan sulle tassi? Kamillin? Da. Ma ei tea, kuidas sa oled. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, ei, klarnet, kaks klarnetit, tähendab, võt nii tuleb teha. Tori. Si, teine. See on esimene takt. Ja võtad teid ka lihtsalt.